everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a video, a vlogs ke hedi, hem along asapso puja pi lapu ekta room chikim mati di, laso room along he pilo, hem kimi kelur ason le he, hem kimi kelur le he. Lapu ini nangluchok ke heno dai mati di, lasi asapo pilo, puja pilo, puja pipe, pi-et pensi non abangke netum nanglut le hedi. La osomar pen ama he siksa ko halapu a room asapso vet kephang ok pen dun, ini supi ke hedi, lapu room tangte angko thu ke hedi, ajo pangthang, ajo pangthang kachiru jinso meme titi kephang ok he. Laso apotsi pini abangke choklo lapu dodam nang, oso aphan jinso meme lo banghini chingvaisi. Asapo puja pisi anke hem nanglut le hedi. Thangta vepin nang, thangta chirire, chirim vepin nang, osomar pen mati di, siksa khoi amang ke lapulo nanglut lo he. Anke mo nepo atum abang ansi, nepo atum kopi tong klemji ne, koson pen tong lutji ne, halaso ta halatum aning ha ling le he. Halatum pen ta chingki longle, chethan longle lang, non abang emergency la oso aphan kematha si lapu nanglutlo. Ajo jo chirure non abang lapu room kedo pen hedi, alang ta ke anjo tame anerlo tame ame kechang ahok dolo yo non ta. Lapu jo isi do hodai ke anerlo lo nang sang sang titi le he. Ke ajo lo te hapu hodai dover a room si dodolo, ke halapu ke kaphang ok. Ajat po kachiruji amek jang thekthe, jo pangthang adap kangthang si jang jang lo mati ti. Lason non abangke he. La ajo abang ta amek kechang ahok dopo alang abang. La asap pilo fan ha, fan pen asap pen ilong pon ta fan ta do-o hede lo ti, mo singjam anglong pilok te la ta siksak mati di, osomar ke keso he. Non hem adung arai atum aphan inut banghini aphan hanglo la prasad kecho aphan hedi. Prasad nangchotha abang tha pu thangta thik ason ave he. Eso pi no tha amek kejang aning chepasiksak lo yo, mo amek kejang lo ma hedi. Pilo, ingthur phlut ason le he, ma de non abangke amek kejang kangto aning chepathi lo, aning siksak lo, la amek kejang disturb det titi pulo. Lapu le ne video nanglang-on ko bamo, lapu kecheng pen kejut nanglang-on ko bam ta, lapen hedi. Kaike ason ne video along kachinghon nangpidun tha, nang support dun tha. Oh, ne supi kechir lo ma chetong tha na alomso aphi de, ne supi chepadok la. Anuttin sitame nephan home tour nangpaklang tha, home tour nangpaklang tha pu message pilo comment nangpi abang do mati di. Pilo home tour ta paklang athai ta ave, therak ta therak meme, isi a room selam lo hedi, la mane kong-er pen kedo siksa hoi lo, aphrang a room abangke bi-o mati. Laso apotsi la emergency ekdom ketong pensi ke, keselam ahem ta hedi. Netum abangke la kong-er aveng ko pen mane laso hem patang people kong-er jonmo lote, dikdari pu abangke la ketong kekim ketong ma hedi, a room abang ta ekta room non ko jene tene chikim abang pusi la ekta room kim le he anta, pilo pupo kong-er jonmo-et si tang rong lo hem abangke, amat non abangke tangte angko sitame hala kephang ok kechechak un-e lo alang abang hedi, anke ajo jo lote amek jang un-e, anerlo ta amek jang un-e titi lo, arni keso kephang ok pen. Amat sengke to lapu tong sekot tangte sitame lo, dodam bom nang la khirki dorja hai abangke dolo le pu ma hedi. Netum abangke la ketong amat sengke lutdam lo he la. Pilo, hem emi kelut pu-et mane la puja asapo pi pensi hem emi lutlo lapu. Lutchot ongke tan ong pu amatsi di puja asapo pisi hem emi lutlo. Mo nepo atum evang, nepei atum evang ahut abangsi la ase karkli abangke arkli pa he. Lasi home tour ke thangta paklang ason avelo sitame nephan home tour nangpaklang tha pusi non abang asapo paklang le hedi. Hormu hai ta non amat ke chevan longle lang lapu nangcheship pameme lang, cheship cheship le he. Bed isi chevan lo emergency aphan. La along ke hala hai belek, hormu hai chevan ning dolang, nangcheroi nang helang lapu nangcheroi pijo pijo pen po non ketong sekot abangke la ke emek kejang aphan an la bed chevan lo. Lahai chevan lo, choipi ri chipi aphan chevan avelang, ne supi ta hedi lapu room vang-et pen abangke ajo amek kejang sitame, pilo asap aning, pilo arong muchot bon chiru-o-e lo. Anke anerlo sitame amek jang lo, ajo sitame amek jang lo. Ladak abangke la anerlo abang ingsamdop titi lo, hala athengpi hai atibin dokok titi mati di. Anta ajo abangke lason hem abangke asap ke gas ason dokok titi he, hala aso look ke dokok te anerlo arni ketur a-look pen. Lasi kadokave sitame ne video along lapu le nanglang-un bomoi, home tour ke lapulo jo, thangta ave, room soso mati di, lapusi nangpaklanglo, aphrang kedo room ta ne nangpaklang dampo mo isi video along hedi. Laso video along ne hormu nangcheshift ahut video along ne nangpaklangpo. La pilo aphrang kedo adim ke kothek bi, kothek them ma pu nangpaklangpo hedi, bi-ong amatsi, ladak chevang nangkoklo mati, laso apotsi ekta room ane patang bor-i le he. Lapu abang hem asor abang non abang puja pilo. La hem atum aphan arjusi, lokhai nini atum aphan arjusi kosonsi hem me lapu luchok ane tan an kopisi klem nangji pusi hem nini lokhai atum thanlo hedi, lason son klem moi lapu pene noi pu amatsi anke netum abang ta lasonsi klemlo, la hem atum akethe atum nangkethan atengsi klemlo. Asap um bojar pen prasad hai van ma. Jonali? Oh, Jonali? আৰাম লাগিছে? খাব ভাল লাগিছে? Netum hem adung un-e ne, netum abang ali, bo hinte, bhonti, perpalat. Asol pujari ke lang song situ. Pujari. Pujari tu. Lapu ke ne supi ame janglo. Hanta ke lep ponpo pulo, kaskol pen dali hansi chopo pini ke. Oh, Jonali, chothek o cho. ভাল লাগিছে তাৰ? Pilo ito. Cold drinks. Ito chunang lagi. Thanda. An kangchir lo, an chutu nang na. Sana puja mesen ba? Acha raha puja. Few moments later. Ke han an men-et lo, an cho akam anvet lo. Akam anvet lo mane an chopo, an kangchir ong lo. Hem asor abang biri kecho-en dam tu. Ba, kangthek he. Kopi abiri, biri lo sa chevan vedet ma? Ali. Hala ke achar kono ko. Hala ke achar bonai inte biri lo sa. Parna sini bong bojar dam hedi biri lo sa ba. Abang biri man apunu pu bang di. Pi han lo, ahan ke amu kaskol nangpaklang lo mati di, kaskol pen dali lo. Non kechopo pulo, an kangchir ong lo ne supi ame kejang phi. Han ke lapu broiler asap o vanlo, broiler pen bokbok nimu. Ke lake amu kelep akaskol. Kaskol pen dali. Chonang ma? Nalo kodam thupo. Oh, pangsang thu. Singjam longpo. Ne kecholong ke. Dal ahan chorpo. An kangchir lo. Nang ke? Panchi panchet thabo. Cho ma? Chalo. Cho, cho bo ma. Ba, birik la ana birik unji ma. Singdam kelong. Non dali han long ke lason nimu ke tum dak sor nangpo. Kroi sor sor lap lo, nimu ke. Cholo de ha. Chonang de. Oh, piece cholong ke. Bang, sarpipi atum pupu aphrang phrang, aphrang phrang mane non ta pubom ha. Osomar dolote arloso atum ke pilo, an kecho hedi, cho-o po ha. An chobho-o po anke bi-an akhangra pusi gir-ir. Sarpimar aphan an cho-ong lo thong. Anta non bi-an akhangra lo, an cho-o lo non bang, chomit chono aphan sitame an chopikpik lo. Bi-an akhangra si mandal. Room si chevan dari tilo la. Oso ni very kimati di. La churu arjun long la dana pu hedi room chevan la tilo. An chopatang nang de. Don atum aphrang ekorjang ako ke hedi kopilo. Anta cho-o hai he. Cho-o e-e lo ekdom ekrom theden na, pilo epok theden na, figure maintain pupu hedi. Acha ta chochila sap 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 si chopo. Non ke nama. Bi-i an akhangra si pangreng tanpo. Achat tame ekdom sairup sairup lo, chome chono ha tame sairup lo ekdom chu. Ekorjang ako ahut kechoche ahan tame non abang te kolo mano ekdom ko-an mata cho-onlo, lasi non ta hedi anerlo sang-et pen jo iphu ta theklongpo, phu prang janglo. Anerlo sang-et pen an ingchirlo, an kangchirlo. Anerlo ta pilo, sang long o, sang sa pilo emek jang o, edalo mane halapu an kangchir si nanglit munak lo mati di. Lasi non abang ke bread pen buti si kechopo pulo. Ekorjang ako kechochelo lahai ekdom mane krom theden na, ipok theden na, choi pe jingthang lo te chelon le den na pupu he. Ale velo ekorjang ako cholo la nang sarpimar lo pute konama nang figure ta chechinine-lo, nang chu ta chingsokselo, nang mahang cream chivit ma chivit ve ma nang ive, pilo nang mahang cream chivit ke aphi alam lo nang anerlo nang mahang chimur ma brush mari ma mari re ma ta nangning avelo, la osomar dolo te ako busy lo na. Lahai ke chitengne lapuson. Cho serak rak nangpo, mentu si mek jang long nangpo, lahai akam kosonsi kecheklem nangpo, osomar ke nang apor nangpi sukong era teng nang 1 ghonta 2 ghonta beji nang laso apor alang mek jang si nang kam hai cheklem unji mati di, kam tong cheklempo ma, lang tong chinglupo ma, choi pe tong chechokpo ma, hem hong tong charkokpo ma, kopisi klempo, laso ta kadi lahai ke pine tot ke pine taran seng ke osomar amek nangphrangpo chirupo ke nang di, han ane chetun apor ta avelo, pe chechok apor ta avelo, aphrang ekorjang hati ke kethur derder abang lo ne ta hedi. Ko-an adap ithur thur ekdom 9 baji, 10 baji pu puta dodo ho hot pen thu ke kethur derder he, thurder pikpik ke, thurder pame pame pu mati. Anke thurder pame pame pu anke ahut pen ke kejui lok lok ho nane dampo lason. Chingvai soi soi po, jui dampo. Arni seta thekendelo, ajat ta thekendelo, prong prong ekorjang non an kangthir non ne chopo. Bread ta kechopo, buti ta kechopo. Buti ke ne di lakong era pilo phili ahut ke ekdom buti masi ne chungtungte. Halaso ahut kecho ne ahut abang choche, non abang chungtunglo. Non ta chonangpo ha. Halaso ahut ke mane buti kecho atum aphan. Buti pute theklok lo. Arje masi ta chungtunglo buti kecho atum aphan ta. Buti amen masi enlonglelo. Anke ne la ko ong al pini hake. Hem atum hedi sop ne te ne bong atum anta jangthu. Ahan, rusun, pias cho masi long la khali boil ahan lo kechonangpo. Kalangdang ahan lahai ahan bang la. Anke Kolangjang along ta. Harsun, ejak ahan ke harsun jok meme je mati de. Jok longlelo. Harsun ta harsun jok longlelo. Thang jok longlelo. Khali boil nangpo lang. Ti an velo. Ti tharmel ha kepo. Asang kaprek ke jok longlelo. Ok, ta ning hang helo. Non ke konama. Vang-e pulo ta. Kechosi pulo na padar si un-e pu vang ne. Theklong bola an anang hokang kuku aphrang ke konai kojang kuteng ku kojang ku chuki di. Areng do long. Mane hotel restaurant along dam dam teng ko hoi titi di. Mane konama ekdom hothe bijok long thir thani aphrang aphrang pusi kor kor. Korjoi, korjoi, ti non ke ekdom, non ke lapu. Son lo non ke kor kor. Ba lo, lahai langlelo non ke, ipong kang long nangpo la velo. Prang prang. Son si dam ta ititin kok di. Apor chipu thekthek koson son pen koson son ne. Chomepik lo. Non abang ke kecho ta tang lo. Ipok ta domesen lo, ining ta ingsamjet lo, ining ta dome-o lo. Ipok ingkrang leng lote ining ta ingsamjet, ining ta dome-o, ining thisu ingtungte lo. La ipok ingchir duk lo pati ining thisu ekdom monit aphan ta ingki ingtungte, la ingtungte. Ila chechek rak meme mati di. Lasi penanso chebong ba boyfriend girlfriend atum chebong lo pulote kecho ahormu pen le bai no de, kadokave atum ta. Anke medet po la kecho ahormu pilo pulote hedi. Aning thi ta medet po. Lasi mo next video along le chetong thunang, to tangte. Bye bye. Kardom.